Noswaith dda, a chroeso I bawb i'r live yma heno, a croeso hefyd I pawb sydd efallai yn gwylio'r recordiad yn hwyrach ymlaen. Neis iawn cael chi yma, ac gobeithio bod chi yn cael bydd erbyn hyn allan o'n cyfres ni o 30 diwrnod, 30 awgrym I wneud efo Microsoft 365. Felly heddiw da ni'n mynd I gario ymlaen ar yr un thema, ac da ni'n mynd I edrych ar Microsoft Teams, a da ni'n mynd I hefyd edrych ar Microsoft SharePoint, a be ydy'r cyswllt rhwng y ddau o rhain. Felly, heb ddim mwy o oedi, dwi am rannu'n sgrin fan hyn, a dwi am fynd trwy yn sydyn efo chi sut mae SharePoint yn sail I gyd o'r kind of rheolaeth ffeils os na o fewn Microsoft Teams. Felly, dyma ni just rannu'n sgrin yn fan hyn. Felly dyma fi yn yr client Microsoft Teams yn fan hyn. Hwn di'r ffordd gorau I ddangos hwn I chi I ddechrau fe. Felly, da chi'n gweld yma ar y chwith bod fi mewn tîm o'r enw Fiesta Food. Dwi yn defnyddio yr tîm yma yn weddol aml I wneud yn demos, ac rheswm ydy dwi yn hoffi lot o bethau o Sbaen. Dwi'n hoffi'r bwyd, dwi'n hoffi'r diwylliant, dwi'n hoffi'r pobl. Felly, dyna pam dwi'n defnyddio hwn. Mae'n rhoi'ch bach mwy o amser I fi edrych I fewn I bethau fydda I ddefnyddio ar gyfer y demos, ond hefyd sydd yn ddefnyddiol I fi ddysgu mwy am yr gwlad, am yr iaith, am y diwylliant. Felly, heb fynd ymlaen am hynny dim mwy, dwi am gario ymlaen fan hyn, a dwi am ddangos I chi, da ni yn yr sianel general yn fan hyn, felly dwi wedi mynd i'r tab Files yn y sianel general, a fel welwch chi, mae gen I fi 2 ffeil I fan fan hyn. So, dy ddim yn edrych yn ddiddorol iawn ar hyn o bryd. So, be fydden ni'n neud yn fan hyn? Be di'r pethau mwyaf syml allan ni wneud ydy, wel, fydden ni greu I fyny fan hyn, fydden ni greu folder newydd, neu dyn ni'n gallu creu yn syth, dyn ni'n gallu creu dogfennau newydd. Felly, dyn ni'n gallu creu hwnna, a wneith o fynd â ni syth I fewn I Word. Da ni'n gallu gwneud hyn I gyd heb symud allan o Teams. Da chi'n gweld, mae gennym fi gleient Microsoft Word jyst iawn efo I gyd o'r nodweddion fyswn ni'n cael ar yr app desktop yn fan hyn. Felly, da ni'n gallu gweld, mae yna llwyth o beth da ni'n gallu gwneud efo'r fersiwn yma sydd o fewn Teams, sydd ddim rhaid I ni hyd yn oed fynd allan o Teams I weithio ar Microsoft Word. Felly, dwi am gau hwn, rwan. Cofiwch, da chi'n rhaid I ofyn unrhyw gwestiynau fel da ni'n mynd ymlaen heddiw, so just galwch allan neu rowch comment I fewn os da chi eisiau gofyn unrhyw gwestiynau. Felly, da ni wedi creu'n dogfen newydd yn fan hyn. Da ni hefyd yn gallu efallai sortio trwy greu ffolderi, enghraifft, yn fan hyn. Felly, da ni'n gallu creu strwythur o ran y ffeils yna. A da ni'n gallu gwneud pethau fel uwchlwytho ffeils eraill. Da ni'n gallu cysoni hein lawr i'n cyfrifiadur I weithio arnyn nhw. Neu da ni'n gallu lawrlwytho copi o'r ffeil yna, enghraifft. Felly, symud ymlaen rwan I be da ni'n sôn am pen da ni'n sôn am SharePoint. Wel, mae SharePoint yn app arall o fewn Microsoft 365. Felly, newch chi weld yn fan hyn, so pen da ni yn y tab Files o fewn Teams, mae gennym ni fotwm yma'n deud agor yn SharePoint. Felly, yn fan hyn, dwi am glicio ar agor yn SharePoint. A gewch chi weld rwan bod hwn wedi agor I fyny I fi mewn porwr gwe. Felly, be newch chi weld ydy, nes I ddod I fewn yn fan hyn o'r sianel gyffredinol, neu general channel, ac yn fan hyn, mae wedi rhoi fi syth I fewn I folder general yn fan hyn. Ac mae hein I gyd efo yn union yr un ffeils, so folder newydd, dogfen newydd, menu a menu arall yn fan yna. Felly, mae hein I gyd yr un ffeils, yr un folders. Hwna ydy I ddweud y gwir lle mae'r ffeils yma yn cael eu cadw. Felly, mae SharePoint yn sail yn hollol o ran ffeils I ein tîm o fewn Microsoft Teams yn fan hyn. Rwan ta, fydden ni weld hynna hyd yn oed yn gliriach.
Felly, os da ni yn mynd o'r general folder yma fyma, da ni'n gallu mynd un lefel i fyny i documents, so dogfennau. A newch chi weld yma'n hyn rwan bod ni efo rhyw chydig o folders yn fyna. A be newch chi weld ydy bod y folders yma'n dilyn strwythur yr sianeli i gyd. Felly, os dwi'n edrych ar hein rwan, mae gennym fi un general yna, mae gennym fi announcement, mae gennym fi budget, mae gennym fi tygau. Dydy Human Resources ddim yna, mae hwnna efo clo bach wrth ymylo, a na ni ddod i hwn mewn un o'n awgrymiadau eraill yn hwyrach ymlaen, ond peidiwch poeni am hwnna am rwan. So mae hynna i gyd yn fyna, ac os dwi'n mynd i fewn ar enghraifft i budget, a dwi'n mynd i fewn i budget ar teams, ac yn mynd i fewn i files, a wedyn, os dwi'n agor SharePoint yn ôl, newch chi weld bod hwnna union rhywun peth. Felly, mae'r strwythur yn aros yn debyg iawn rhwng Teams a rhwng SharePoint. Felly, be di hwn ydy safle tîm, maen nhw'n galw nhw, o fewn SharePoint, a mae'r safle tîm yn cynnwys yr dogfennau yma, a hwnna di'r store ar gyfer yr ffeils mae gyd o fewn Microsoft Teams. Mae hefyd yn cynnwys notebook, mae hefyd yn cynnwys tudalennau lle ydych chi'n gallu rhannu gwybodaeth efo'ch tîm, ac da ni'n gallu wedyn hefyd wneud chydig bach mwy o ran ffeiliau na fyswn ni yn gallu yn Microsoft Teams. Felly, newch chi weld yma'n hyn yn Teams, i fyny ar y top. Mae hwn yn weddol syml beth da ni'n gallu wneud. So, da ni mond yn gallu creu ffeil newydd, neu da ni'n gallu cysonio ar y cyfrifiadur, enghraifft. Ond pan mae'n dod i SharePoint, da ni'n gallu ychwanegu pethau fel colofnau ychwanegol o wybodaeth i'r ffeil yna. So, da ni'n gallu deud, enghraifft, pryd mae hwnna, neu pwy di'r person sy'n gysylltiedig â'r ffeil yna. Da ni'n gallu rhoi hyperddolen i fewn yna i gysylltu fo a gwaith arall enghraifft. Neu da ni'n gallu rhoi llun yna, so da ni'n gallu rhoi be maen nhw'n galw metadata i fewn ar gyfer y ffeils yma. A mae hwnna'n gadael i ni wedyn edrych am y ffeils, gweithio efo'r ffeils mewn ffordd chydig bach gwahanol, chydig bach mwy modern. A wedyn hefyd, mae yna opsiynau ychwanegol wedyn o ran creu pethau maen nhw'n galw fel power apps ac awtomeiddio o ran y pethau ni'n gallu gwneud o fewn SharePoint. Felly, SharePoint ydy'r sail i'r system ffeiliau o fewn Microsoft Teams. Mae hwnna'n feddwl bod ni efo pŵer SharePoint i gyd tu ôl i Microsoft Teams. A fel ydych chi'n gweld, be ydy SharePoint ydy just app arall o fewn y system Microsoft 365. A mae hwn yn bwysig ofnadwy i'r ffordd mae Teams yn gweithio oherwydd y dibyniaeth yma ar SharePoint er mwyn gweithio efo ffeils. A dyna ni. Felly, dwi'n gobeithio bod chi wedi cael rhywbeth allan o heddiw. Os ydych chi ddim yn gwybod yn union sut oedd Microsoft Teams lle oedd Microsoft Teams yn rhoi ei ffeils cyn hyn, gobeithio bod chi'n dall hynna chydig bach yn well erbyn hyn. Ac os ydych chi efo diddordeb mewn dysgu mwy, ewch draw i'n gwefan ni. Mae'r cyfeiriad ar wylod y sgrin rwan. Felly, yn fyna, da ni efo blogs, da ni efo link i'n Academy hefyd, sydd efo cwrsiau ar Microsoft Teams enghraifft. Felly, ewch draw, cael'ch golwg, a gadewch i ni wybod hefyd be fyswch chi'n hoffi gweld yn yr sesiynau nesaf da ni'n neud. Diolch yn fawr iawn i bawb am ddod ar heno. Gobeithio newch chi fwynhau gweddill y noson neu gweddill y diwrnod lle bynnag ydych chi. Ac na ni gobeithio gweld chi fory am y tip nesaf. Diolch yn fawr iawn. Hwyl.